Hello, Snow Ma'am. Ngasi yam na hawa mathe na mo pura laksare ngasi siga lai jare khoi baw thongba baw ni ko se baw gi makok ka lai jare se kobi nung bi na kupchan gi na udraba khangde da wi radhe radhe ma'am baw makok ni se nga gi piece ka se siga manu loi changre do ai gi manab si su channel siga lake na maksu ngasi phamge na maksu la ko ma'am asena kare okhomya ki koi anmuni ni manmuni ado khoi maron di peruk ni ko ma'am দ মনো তুমি কি কব এই চ্যানেলত মানে কি আঞ্জা কচোন অসমীয়া একো নহয় ৰৌ মাছ ৰৌ মাছ না বকুৱা মাছ ৰৌ মাছ হয় নেকি মই বকুৱা মাছ ৰৌ মাছ বিন বিলাহী দি বনাইছে হয় নেকি আৰু মানিমুনি এইটো হলে লোকেল জ্বলা জলকীয়া পিঁয়াজ চুৰু ওকে ওকে চুৰু নাই দে চুৰু কৰ suruh dah ha nggak makan ni memang dari ai dongkas ju jauh ya memang dongkas ju kenapa tuh ni keluar meluat harga baras pa apa noh asma di mana kenapa lagi nimok ha memang haule jalan này cũng được là được cái được còn thứ mà làm phở hậu đó mai chắc có nói trên đây là cái nữa ha các người dễ muốn xài chỗ khá là chút thầm ý em Và một nồi bún phạt mà phải ra nha làm khoai đi lùi hết em bơ very tasty phải đó mẹ mà bán cái thằng đi lang nghe coi
mà spicy ra là và lòng muốn gì Okay. tôi cho aku bisa lạc bơ bulan Lagbab. Ada boleh usul. kukaduan boleh kusuna mà muốn nó sắc kusang thì rồi ba ấy mà bây giờ sắc với răng nha lục sắc mà tổng sắc sử dụng là máu đấy hả thấy không nó kia nung là cái đồ cái ấy very tasty. Ngon. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Dùng tắc mà dùng tắc thì dưới rồi bố lôi bình bố hầu rồi bố sorry ma'am sorry
เฮ้ยตาหันดีเบียสกคนทักสิไม่มาลุ้นทัวร์สิก็ลุ้นทำแบบอ่ะ Ý. ด้วย เฮ้ย농담이 가는 공이 끓이는 근데 너 사람이 찔나 가 뭐야 벌써 음 자, 나는 뭐 좋아해? 가사도 많이 달라. 더 빨리 좀 묻어가. Ui. Okay, thanks. Biswanath Sharma blog. Like karo? Like करो, subscribe करो. Channel do. Like, subscribe और share करो. Okay, like. Okay, good night. Sexy dreams. Nó đúng cái bộ bay nào vậy mà. Trả lời rồi à.
Mẹ muốn bye bye cái nữa xin mà trong cái video trong phần xin em phải hào đấy anh muốn mình phong video cái em một video like and subscribe đầu vợ mẹ mà sẽ cầu biết luôn thank you good night